Kaka, beta permisi sadiki bisa? Bisa, beta bisa ganggu sadiki ka? Ganggu kaka dong waktu sadiki, seng apa-apa? Seng apa-apa, kaka? Tapi seng apa-apa to, kaka to? Beta ganggu sadiki sa, barang 5 menit bagitu. Bangsat kau. Seng apa-apa, kaka? Iya. Beta bisa minta kaka dong perkenalkan diri par beta? Perkenalkan diri. Iya. Beta nama Kian, kaka. Oh, beta Filda. Filda. Kaka? Maya. Kaka Maya? Iya. Beta Kian. Kaka dong buat apa sini? Jalan-jalan. Jalan-jalan ka? Duduk saja. Kamari kaka, beta ganggu waktu sadiki apa to? Beta kan sendiri to kaka to, jadi beta pengen apa, ajak bicara deng kaka to. Hello, motherfucker. Tapi seng apa-apa ka? Kamari kaka beta bilang seng apa-apa to, supaya beta minta seng dari kaka dong dolo. Beta bisa duduk sadiki ka? Oh, iya. Mari, kaka. Duduk bawah, duduk bawah sini, kaka. Supaya lebih indah, kaka to. Kaka dong asli Ambon? Kalo beta, iyo, Ambon. Ambon e? Kalo kaka? Saumlaki. Saumlaki? Saumlaki mana? Beta jua Saumlaki. Dalam. Beta Olit Lama. Oh. Mari, kaka. Saumlaki sama. Apa jangan? Ayo. Bangsat kau. Kaka dong su lama di Ambon? Dari tahun berapa kaka dong? Beta tugas di sana, jadi tugas di Saumlaki, jadi badatang. Oh, badatang e? Oh, cuma, jadi kaka su kerja? Iya. Su abis kuliah? Oh, iya. Beta tanya sadiki e. Kaka dong pung bapa manusia? Iya, bapa manusia. Oh, iya. Sama ya. Mama juga manusia? Iya, toh. Tapi kenapa dong ana bidadari? Wah. Ko boleh pintar kasanyut perasaan. Orang Saumlaki kan? Iya, beta orang Saumlaki ya. Orang Olilit. Iya. Kelas berapa? Beta sekarang SMA kelas 3. SMA Safirus, kaka. Kaka dong selama kuliah su pung semua buku, kaka? Hah? Buku-buku pelajaran kaka dong semua pung su ada? Ada tuh. Su ada? Tapi ke ade-ade le malah. Sana, sana. Tapi kaka dong belum pung satu buku, kaka? Apa itu? Katong buku pernikahan tuh. Ko boleh jago bikin sa rasa nyaman, tapi ko tikam bale hanyut sayang. Sa terlalu percaya deng yang ko bilang. Aduh, ko tipu. Bisa ya, kaka? Seng apa-apa, beta gombal-gombal sadiki, kaka, seng apa-apa? Kaka tau, apa, presiden pung tugas to, kaka to? Presiden? Ya, sebagai kepala negara? Oh, ya. Tapi kalo beta, kaka dong tau beta tugas seng? Apa? Sebagai kaka dong pung kepala rumah tangga nanti. Ko pergi jauh, ko yang paling inti, paling istimewa, paling teradalah di antara mereka. Inikah yang ko Ya, oke, minum, kaka. Coba lebih fokus ke par beta to. Nih, kaka jang mara, kaka. Beta sementara buat video, kaka. Sementara buat video prank, kaka. Sana, kamera sana, kaka. Oh, iya. Jang mara, kaka. Iya. Beta upload di beta channel YouTube bisa seng, kaka? Jang mara, kaka. Iya. Danke, kaka. Misi. Percuma saja kalo ko janji, ko beri kenyamanan pada saat tadi. Mungkin ini jalan karna lain hati. Sa tanggung zona bangsat biar sa mati. Ko setting sa pung chat, sosmed diarsipkan. Sembunyi banyak hati, ko sendiri mo simpan. Sa dilupakan, biar sendiri. Sekarang ko pergi.